Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Julai 2018, añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya Mukor TV-r analyze kissú fisor edde agor diniyanor program ki ódde, Doktor Eicheng hoódde Mogor Sammai Peñachong Razuwangor zibá niki Moge zar Razuwang ze Mogor buzurgo oriya ze hotá hoilé híyan Moge de asé ekkuippa buzíyoré ói buli tháre de, híte kessú añárálla buliyóre Mog ókkolóre liksát diyé de, age dók ar yá dók, kilif ekkán eçe onoráre eçe háñçedde deikkó óibo, Doktor Eicheng hoódde baganot boiyóre diyé de, ker hodunor mazé. Yíanor kissú añí detail zari goríyum. Kiyén hoilé, añárar Musolman Bormát así de híinor uggúa dhoóñr filai. Te uggúa dhoóñr filai. E filai ibáre cóoce azur gorón bicí kucíc gorá foribó. Kiyólla ibár hotá mozin Moge zeén mone hoó en goré dóa. Hé hísabor bóle ite táke de Japanot mazé. Híntu lota eçé program de de híba loiyóre itará petrol de dóa. Tóile ibá bicí deri zoban óite, íte uggúa kitab lekíte lekíte, 2012-t 11-t aiyóre kitab íbaré de asé, Mogor fottí góre góre fel goijjé. Zibá niki kitab Flux Antivirus buli hoiyóre, Rohingya hoódde ba Bangali koum buli hoiyóre uggúa kitab lekí. Zibár boiyan yar age de asé, Muhammad Nur sábe 2012-t mazé boiyan goijjíl ibár. Tóile e boiyan ibát mazé híte leikké de híin borabor, borabor, borabor kissú ói fangori gorí lekí lekí koumor muúntu te, tar koumor muúntu híre kúalaibólla buliyóre, oinno koumoré nuksan foóñsaibólla, dec azad ói zaibógolla, tará fai félaibólla, Rohingyare decóttu nissú nabud goríbolla buliyóre tar kucíc, zibá niki Doktor Eicheng buli hoór. Tóile itar kissú, ite ki ki hoódde, boiyan ekkán yián añçer WhatsApp-ot. Tóile añçer de yíanor mazé bicí kissú hoór. Hoódde héçe bútotti añí age diyan, Ali Tenjo Yilak hoódde yíanoré tuli anílam, ehón arekkán kuli aníyum, ziyán ehón ódde mamela yíanor uore. Zibá ehón UN ottú edde HRW, kisím kisím tin sair tonzim miliyóre, tin sair part miliyóre, de asé Rohingyare, Rohingya card nodiyum, dibone nodibone uggúa báfer Bangladecót mazé. Mani tin sair party mili Rohingyare goner, Rohingya hozon asé en hoi, lekin tará Rohingya no leker. Yián bicí buzíbolla buli óre hoir. Rohingyare, Rohingya goner, mogor tará de asé Rohingya no leker. Rohingya zettót no leker. Cis yián ekkán dhoóñr mikká mahol goríyore tíai uiththé, lekin añáráttu Rohingya yián hámaká loi fara foribó. Rohingya lekíle lekíto diya faribá de, Rohingya no leké en hoilé tuáñrattú list diya no foribó de. Rohingya zodi ze honó ekkán tuáñra habos fottor gosíba, tuáñr zator namor uore document yián tuáñr. Tetala tuáñr zator namor uore zodi tuáñttú document yián loiyóre gorá foredde óile, no goré de yiánolla ki nobot aiccé yián kiyal goró. 1951-ot mazé Aliktenjo Nyilaken zibá surrender goijjé de, Aliktenjor mazé manúic hodún ziín asé, manúic híine de asé thóngso goijjé de, añáráre Rohingya recognize gorá foribó, laiseni bafe, sorkari bafe, en hoiyóre ítara yíanor mazé leikké foóila surrender óiye de íba. Leká baiyé tará, en dibo buli hoiyóre sorkaror hañsé surrender gorá baiyé de maincóre. Forottí kissú maincóre dileyó, baki gínoré no de. Forottí hókumot bodoli bodoli, sitting goi, sitting goi, sitting gori gori ai aiyóre, zaráre dil hítarattú bodolai bodolai gori gori taráre dóiya ikeppara dóra di félaiye. Toi yián gom gorí báfon. Yar baade zaiyóre 2012 lota 3-4 bosóror kus goijjé Kofi Annane. 3-4 bosóror kus goijjé dé, kus íbar mazé Kofi Annane de asé ki nam hoó, beci Kofi Annan komicon zibá asé, híbar kitab Bormar mazé dakél goráito saádde Ruáingalla buliyóre ehón. Híba Daktor Ecinga hoódde íte ainné. Rekkecong hoódde íte, ítara Rekkecong en hoó. Te íte ainné. Íte aníyore hoódde, ítara Ruáinga keéngorí kúa laibóu. Zibá Kofi Annan komicon zibá asé, híbat mazé na Bangali leikké, na Ruáinga leikké. Íte ainné dé kitab híba. Boi ukkán lekí ainné tinnán loiyóre. Íte hoódde Mogor buzurgó sáfe. Hoódde Kofi Annan komicon zibá hoór, híbat mazé na Bangali leikké, na hoódde Ruáinga leikké. Zodi tará zodi Ruáinga óito, Kofi Annan komicone Ruáinga lekí nodito né. Tará Bangali dé none, Bangaliyó noleké, Ruáingayó noleké dé. Yián ekkán hotá dhoóñr gorí tuli ainné íte. Tóile yián bicí hótara ói aiccé. Tó aziya fitno Bangladecót mazé onorá kath loódde, kath inot zodi Ruáinga nái dé óile, Ruáinga lekíyore tuáñr zator nam diyóre tuáñre noleké dé óile, báca mazé mazé hízara nam diyóre honó tuáñrttu ar duniyai eddúr age giyói dé, hízara nam loonot mazé añárálla hoddúr nuksan óibo dé, yián gom gorí kéyal gorón sa. Hár uggúa bái, eggúa manúic, añára ek femilir mazé 10 zon así, Bormallá 10 far. 10 sual goríle Borma athiyai nofaribó añárálloi. Ettór hókumot íba uddá athiyai nofaribó dé kiyólla, duniyai añárár muhtáj dé. Duniyai hár muhtáj, añárár muhtáj dé, Ruáingar muhtáj dé. Filhál héndilla Ruáinga yó duniyaiwalar muhtáj. Lekin Allah asé Ruáingattí. Tóile duniyaiwalattí añáráre zaga mozin loizai diya goborer. Duniyair mazé endilla hodún situation aigiyói, torottí betor óde manúic inore torot mazé hítara añçi uçí loizaiyóre dibogói nizor bát kái. Endilla hodún situation duniyait aigiyói. Táile duniyaiwalattí añárar hoóide yián fúniyóre gorá foribó dé. Añára ziyán nam hoói yiánor uore añáráre neká diya foribó dé. Tóile duniyair mazé endilla ekkán situation aigiyói, ze situationor mazé duniyaiwalattí añárar hoóide endilla añáráre kobul gorón zorurot. Tétalla añárar nam ziyán asé yián zodi añára nize zodi lekíte golot goijjí dé óile, ehón hár fatta noiya, hár sábba noiya kulodde añárálla, hár sábba noiya kulodde añárálla. Kiyólla añára nize nize beizzoti ói, oinno kiyór uddá añára beizzoti gorí félaiyum beicá bóli. Oinno kiyór uddá añárar fóti duñitto zai, solto zai, ere oinno manúic, oinno oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkol, Canada, Manada, Rohingyalla bóli ore ICC court ot loçíbolla 300-400 million tiya hóssa goródde. Toi añára ecót dec inor uddá añára beizzoti gorí félaiyum nizoré nize nosiniyóre. Aññí fanit moille ki óiye? Añár koumolla aññí fanit moridde. Lekin añálla bóli ore hodún koum noói, zat noói ore hodúne moredde. Híyano saá foribó. Híyano kucíc gorá foribó. Ikkéo kiyal gorá foribó. Hár woktót báfa foribó de, aññí ze honókkan ham goríyum, añár laisens Rohingya. Aññí ze honókkan ham goríyum. Ebbe hár hár decót, hár hár decót, ze honókkan hamor fiçottí añár laisens Rohingya. Aññí Rohingya, Rohingya hoóiyoré ham yían gorí faridde óile, añáralla bóli muúmikká zindigilla bóli óre bála behétor sóic dehá zadde. Aziya ite sébok yían hoibólla nofaitó Kofi Annan komisinare Rohingya hoói lekí noóde bóle eçé, na Bangali hoói leikké, na Rohingya hoói leikké. Tóile Dhoktor Ecinga kitab yían neelaiyóre hoódde koumoré, aijja zodi híin Rohingya óito Kofi Annan komisine Rohingya bóli hoói lekí dito en hoór. Misá hoilé ki nofaré né? Mogor íte yó bidecót beggúne decór bútore táite Rohingya nohoór. Bidecót zaiyóre hoódde bana Rohingya en hoilde Obama ezzone. Mistar Obama ezzone hoilde Rohingya, te ezzone hoilde. Ar gíne beggúne decór baáre. Pope Francis Bormát zaiyóre nam uddá nodóruwa. Eé? Hí uçé zaiyóre hoór goidé, Bangladec faraiyóre hoór goidé, decót zaiyóre, Amerika zaiyóre hoór goidé, decót, Bormát táite nam uddá nodóre, nodóre, nodóre. Te ekkán héndilla ekkán cis asé. Te étalla bóli ore añára cis híinottí, gura gura cisottí, doñr doñr hát sakkol neelibó de étalla. Añárattú yián bicí zorurot. Aziya ziyán muúnti añáráre duniya agagura hodún manúic asé guni felaibó. Rohingya hodún kéladde duniyair mazé. Híin gonibó. Zará foicá hóssa gorér, zará ham híinor Allar waste gorér, ze zar ba, zar Allaré tejuat der deriya. Tóile ítara híin goni felaibó. Gonibó de Rohingya nam diyóre gonon nan ar, añár main power óilde Rohingya. Añár ziyán main sóñc asé, íba óilde Rohingya sóñc, zibá asé, íba añár Rohingya sóñc. Aññí ibár uore moriyum de. Aññí ibár uore ham goríyum de hárot. Damic samic óbai hár duniyair mazé táibo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam dinor dawot dile fattór maijjé de, uñçor zula matát luwa foijjé de, ó dawotor ham goródde báiyain ókkol, ze honó uggwá bái, ze honó uggwá bái. Koumor ham goró, dawotor ham goródde bái beradar ókkol, bekkúnore hoó zar. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam bekkúne foró, híbar udda uñçor zula matát luwa bail, fattór maitte maitte. Íba ki maincóre maijjíl de né? No mare. Keén hoilde? Bana dinor dawot dil. Toi aijja cis yían kéyal goríle, añára kene en duk faidde yían honó duk udda no. Añára zetó Allar dorbaror uzu zaiyum, añáralla etó sahal neelibó, etó faida neelibó. Zetó añára Kuranore translate goríyum beci, Kuranore de asé siyasotor uore aiccúm, añára Kuranottú yían duniyai ola duniyai gulne cettáni Kuranottú cíkke de. Kuran translate ói baade. Kuranottú cíkke de beggúne. Allaye hoiyé de híinore de asé dhéil façai fare, dhéil façai fare, uzan zai zaiyóre íin gorédde. Noóile kessú nái. Bekkín Islamor bútore asé de. Toi étalla bóli ore Kuranore beci translate goré. Uggwá báiye uggwá ayat foró da, uggwá ayatore translate goró, uggwá ayatore cíko, íbar maáni buzó, halas. Tuñí íbar uore siyasot goró da, Kuranor ayat íba loiyóre. Zindigi bosór hoiyóre no furaibó hotá. Zindigi bosór hoiyóre no furaibó hotá. Fottí zonottú éilla asé, sanda manda goiccá de, ikká ikká sanda goiccá de, ítattú duwá uggwá ayat yad asé, zar mouzú loiyóre tar ayat eri, jahat olattú hoggwá jahator ayat, sanda olattú hoggwá sandar ayat, mitin olattú hoggwá mitinor ayat, manúic dola gorá gorá de ítarattú hoggwá. Kiyá Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zobanot ham ín beggín óilde étalla, híin mouzú loile fottí zone duwá sair gán dóri yad gorí gorí ore wozifa ma lekí raikkíbo. Zaga modin zaiyóre íba estemal gorí felaile mottor ham soli zagói íba loiyóre. Danda manda kessú ói zagói, soli zagói. Behétor, acá gorí buzí faribólla bout hoiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade Bormar hóbor lam, raijja Bormaye ki hóbor tuille diya.